Nyob zoo os, hnub no es kuv muaj ib tug dab laug tau tag lub neej txoj sia na yom, yog uas kuv niam pog tus dab laug na yom, ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm ces hnub no cov niam tsev sawv daws tuaj koom nws lub ntees thiab tuaj muab cov txhuv no coj los tsoov es yuav muab coj los mus ua mov rau cov kwv tij neej tsa sawv daws noj, cov phooj ywg sawv daws. Es nej caum qab saib seb hnub no kuv ho muab thaij tau zoo li cas rau peb saib os. Tab tom los mus ua mov li no kiag lawm na. Tab tom muab cov mov ntim li no, ces ib pliag rau mov ces coj los mus tso rau saum rooj. Tsam no ces tab tom rau kiag mov li no na cov phooj ywg sawv daws yom. Ces kuv cov phooj ywg nej sawv daws ho soj soj qab saib seb kuv ho muab thaij tau zoo li cas ua rau peb sawv daws tau saib yom. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas Hmoob coob coob kawg nkaus li thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tu siab kawg nkaus lub neej thaum peb tseem ua neej nyob ces nyob luag ntxhwb ntxhi os, thaum peb tag sim neej lawm ces cov kwv tij phooj ywg sawv daws txawm yuav tuaj nphoo pes ntxuas los peb lub qhov muag qe nti lawm ces peb nrog tsis tau peb cov phooj ywg sawv daws hais ib lo lus li ces txaus tu siab kawg nkaus li. Tiam sis kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas kuv tsis thaij tus neeg es nws tau tag sim neej ntawd los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na cov phooj ywg sawv daws yom. Ces kuv muab thaij thaum lub sij hawm los mus ua zaub ua mov noj tej ntawd rau peb sawv daws tau saib ua ke xwb. Ho ntawm tus neeg uas tau ncaim lub ntiaj teb no lawm ces kuv yuav tsis thaij tso rau hauv no na es nej sawv daws ho txhob xav li cas ua thiab na cov phooj ywg sawv daws. Nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Rau tau mov lawm ces tab tom los mus noj mov zom zaws li no na cov phooj ywg, noj mov lom zem kawg nkaus thiab os. Tus niam tsev no tab tom tsoo zaub thiab, tab tom tsoo zaub coj los mus tso. Cov no ces tab tom ntxuav tais diav thiab, noj mov tag ces tab tom ntxuav tais diav. Tam sim no ces Hmoob thauj khaub ncaws tuaj rau ntawm lub ntees tuag na yom, ces peb los mus xauj khoom na. Peb nyob rau toj toj siab ces cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau nram tej nroog tej lawv thauj khaub ncaws tej tuaj muag na yom, ces peb cov niam tsev sawv daws los mus xauj paj ntaub zom zaws li no cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv coj nej sawv daws los mus saib paj ntaub na, lawv thauj paj ntaub tuaj muag. Qhov ntawm no ces lawv coob coob mus xauj tiam sis kuv tsis thaij cov paj ntaub rau nej saib na. Ces nyob zoo rau nej, kuv lam thaij ib qho ib ntsis li no rau peb sawv daws tau saib xwb los nej txhob xav li cas.